Tígristýr. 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 Ljótt. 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 Afsökun. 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 Veður. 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 Heimsækja. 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 Höfðingja. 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 Leika. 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 Rétt. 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 Höggva. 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 Háls. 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 Tígristýr. Tígristýr. Ljótt. Ljótt. Afsökun. Afsökun. Veður. Veður. Heimsækja. Heimsækja. Höfðingja. Höfðingja. Leika. Leika. Rétt. Rétt. Höggva. Höggva. Háls. Háls. Hringur. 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 Fjarverandi. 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 Kalt. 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 Skólaframboð. Skólaframboð. Skólaframboð.
Skóla framboð. Reiður. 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 Hrópa. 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 Falla. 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 Foreldrar. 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 Benda. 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 Kaldur. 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 Hringur. Hringur. Fjarverandi. Fjarverandi. Kalt. Kalt. Skóla framboð. Skóla framboð. Reiður. Reiður. Hrópa. Hrópa. Falla. Falla. Foreldrar. Foreldrar. Benda. Benda. Kaldur. Kaldur. Mjólk. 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 Meir. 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 Glóm. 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 Skilja. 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 Lím. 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 Senda. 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 Skera. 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 Fjólublátt. Fjólublátt.
Fjólublátt. Fjólublátt. Dyrnar. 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 Hundur. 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 Mjólk. Mjólk. Maur. Maur. Glóm. Glóm. Skilja. Skilja. Lím. Lím. Senda. Senda. Skera. Skera. Fjólublátt. Fjólublátt. Dyrnar. Dyrnar. Hundur. Hundur. Pipar. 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 Gult. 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 Syngja. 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 Hata. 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 Athuga. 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 Hreint. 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 Starf. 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 Finnst. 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 Skrifa. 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 Era. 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 Pipar. Pipar. Gult. Gult. Syngja.
Syngja. Hata. Hata. Athuga. Athuga. Hreint. Hreint. Starf. Starf. Finnst. Finnst. Skrifa. Skrifa. Era. Era. Nemandi. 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 Falleg. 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 Hjálp. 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 Standa. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vaxa. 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 Móðir. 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 Kartöflu. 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 Litur. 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 Læra. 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 Nemandi. Nemandi. Falleg. Falleg. Hjálp. Hjálp. Standa. Standa. Fara framhjá. Fara framhjá. Vaxa. Vaxa. Móðir. Móðir. Kartöflu. Kartöflu. Litur. Litur. Læra. Læra.
Tilfinning. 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 Tvo. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Kvöldmatur. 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 Skrifborð. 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 Snákur. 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 Gaffall. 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 Snúa. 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 Nef. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Tilfinning. Tilfinning. Tvo. Tvo. Horfa á. Horfa á. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Skrifborð. Skrifborð. Snákur. Snákur. Gaffall. Gaffall. Snúa. Snúa. Nef. Nef. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Hafa. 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 Nautakjöt. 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 Byrja. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Matur. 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 Mús. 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 Skýjað. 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 Kaupa. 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 Frente. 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 Fiskur. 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 Hava. Hava. Nautakjöt. Nautakjöt. Byrja. Byrja. Steikja. Steikja. Matur. Matur. Mús. Mús. Skýjað. Skýjað. Kaupa. Kaupa. Frændi. Frændi. Fiskur. Fiskur. Þans. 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 Strokleður. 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 Þurrt. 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 Saltur. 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 Lof. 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 Munni. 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 Lesa. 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 Chova. Chova.
Tjóða. Tjóða. Krít. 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 Reyna. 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 Þans. Þans. Strokleður. Strokleður. Þurrt. Þurrt. Saltur. Saltur. Lof. Lof. Munni. Munni. Lesa. Lesa. Sjóða. Sjóða. Krít. Krít. Reyna. Reyna. Þumalfingur. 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 Fylla. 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 Sulta. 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 Fyrirgefðu. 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 Gamall. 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 Blæs. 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 Hönd. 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 Sokkar. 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 Armur. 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 Hvolpur. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Fylla. Fylla. Sulta.
Sulta. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Gamall. Gamall. Blæs. Blæs. Hönd. Hönd. Sokkar. Sokkar. Armur. Armur. Hvolpur. Hvolpur. Draga. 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 Stort. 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 Gott. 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 Stemma. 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 Dóttir. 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 E. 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 Hamingjusöm. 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 Mjög. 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 Fljótur. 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 Svartur. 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 Draga. Draga. Stórt. Stórt. Gott. Gott. Stemma. Stemma. Dóttir. Dóttir. Í. Í. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Mjög. Mjög. Fljótur. Fljótur. Svartur. Svartur.
Morgunmat. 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 Vinna. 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 Brjóta. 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 Blár. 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 Læknir. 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 Veit. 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 Vinnur. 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 Erfitt. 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 Telja. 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 Kanina. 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 Morgunmat. Morgunmat. Vinna. Vinna. Brjóta. Brjóta. Blár. Blár. Læknir. Læknir. Veit. Veit. Vinnur. Vinnur. Erfitt. Erfitt. Telja. Telja. Kanína. Kanína. Halda. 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 Lítið. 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 Veikur. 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 Eftir. Eftir. Eftir.
Eftir. Buxur. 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 Kvíld. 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 Maga. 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 Kýr. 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 Ljón. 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 Samloka. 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 Halta. Halta. Lítið. Lítið. Veikur. Veikur. Eftir. Eftir. Buxur. Buxur. Kvíld. Kvíld. Maga. Maga. Kýr. Kýr. Ljón. Ljón. Samloka. Samloka. Tala. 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 Fótbolta. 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 Fullur. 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 Refur. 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 Skór. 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 Kenna. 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 Þunnt. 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 Selja. Selja.
Sälja. Sälja. Hjúkrunarfræðingur. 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 Sjá. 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 Tala. Tala. Fótbolta. Fótbolta. Fullur. Fullur. Refur. Refur. Skór. Skór. Kenna. Kenna. Þunnt. Þunnt. Selja. Selja. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Sjá. Sjá. Auga. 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 Dýrst. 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 Keyra. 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 Ungur. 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 Hníf. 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 Breyting. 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 Stígvél. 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 Bæði. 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 Svín. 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 Grípa. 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 Auga. Auga. Dýrst. Dýrst. Keyra.
Kæra. Ungur. Ungur. Hníf. Hníf. Breyting. Breyting. Stígvél. Stígvél. Bæði. Bæði. Svín. Svín. Grípa. Grípa. Drykkur. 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 Loki. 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 Vía. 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 Klientur. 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 Klukka. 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 Föt. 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 Frábært. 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 Bjóða. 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 Snerta. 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 Nu. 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 Drykkur. Drykkur. Loki. Loki. Vía. Vía. Klientur. Klientur. Klukka. Klukka. Föt. Föt. Frábært. Frábært. Bjóða. Bjóða. Snerta. Snerta. Nú. Nú.
Brauð. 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 Gott. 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 Fótur. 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 Lágt. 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 Lifa. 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 Sína. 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 Teningar. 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 Út. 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 Illa. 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 Ein. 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 Brauð. Brauð. Gott. Gott. Fótur. Fótur. Lágt. Lágt. Lifa. Lifa. Sína. Sína. Teningar. Teningar. Út. Út. Illa. Illa. Ein. Ein. Takk. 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 Ríkur. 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 Baka. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Kennslustofunni.
Kennslustofunni. Bítu. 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 Pils. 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 Einsog. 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 Blautur. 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 Andlit. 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 Fátækur. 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 Takk. Takk. Ríkur. Ríkur. Baka. Baka. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bítu. Bítu. Pils. Pils. Einsog. Einsog. Blautur. Blautur. Andlit. Andlit. Fátækur. Fátækur. Fíl. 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 Geitur. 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 Velja. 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 Sitja. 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 Ást. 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 Spyrja. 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 Hoppa. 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 Stóraðir. Stóraðir.
Stóraðir. Stóraðir. Tvöl. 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 Áhyggjur. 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 Fíl. Fíl. Geitur. Geitur. Velja. Velja. Sitja. Sitja. Ást. Ást. Spyrja. Spyrja. Hoppa. Hoppa. Stóraðir. Stóraðir. Tvöl. Tvöl. Áhyggjur. Áhyggjur. Lögreglumaður. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Plak. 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 Ungfrú. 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 Pennaveski. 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 Bók. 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 Grár. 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 Svaraðu. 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 Lexia. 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 Dýr. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Í kring. Í kring. Plak.
Plak. Ungfrú. Ungfrú. Pennaveski. Pennaveski. Bók. Bók. Grár. Grár. Svaraðu. Svaraðu. Lexía. Lexía. Dýr. Dýr. Stutt. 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 Drepa. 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 Hvar. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringja. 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 Synda. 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 Borga. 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 Lána. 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 Hittast. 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 Gráta. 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 Stutt. Stutt. Drepa. Drepa. Hvar. Hvar. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringja. Hringja. Synda. Synda. Borga. Borga. Lána. Lána. Hittast. Hittast. Gráta. Gráta.
Fjölskylda. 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 Hægur. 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 Nammi. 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 Rautt. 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 Umferð. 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 Blása. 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 Líkami. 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 Hádegismatur. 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 Segja. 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 Grænmeti. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Hægur. Hægur. Nammi. Nammi. Rautt. Rautt. Umferð. Umferð. Blása. Blása. Líkami. Líkami. Hádegismatur. Hádegismatur. Segja. Segja. Grænmeti. Grænmeti. Njóta. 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 Bera. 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 Myth. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Froskur. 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 Niður. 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 Flytja. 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 Hratt. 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 Hlaupa. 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 Fein. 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 Njóta. Njóta. Bera. Bera. Með. Með. Á bak við. Á bak við. Froskur. Froskur. Niður. Niður. Flytja. Flytja. Hratt. Hratt. Hlaupa. Hlaupa. Fein. Fein. Póstur. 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 Svangur. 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 Hugsa. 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 Sykur. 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 Skirtu. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Sætur. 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 Olboa. Olboa.
Olboa. Olboa. Tönn. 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 Aftur. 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 Póstur. Póstur. Svangur. Svangur. Hugsa. Hugsa. Sykur. Sykur. Skyrtu. Skyrtu. Líta út. Líta út. Sætur. Sætur. Olboa. Olboa. Tönn. Tönn. Aftur. Aftur. Klæðast. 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 Koma. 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 Frænka. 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 Tannlæknir. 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 Hæð. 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 Súr. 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 Þyrstur. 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 Öxl. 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 Þykkt. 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 Teikna. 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 Klæðast. Klæðast. Koma. Koma. Frænka.
Frænka. Tannlæknir. Tannlæknir. Hæð. Hæð. Súr. Súr. Þyrstur. Þyrstur. Öxl. Öxl. Þykkt. Þykkt. Teikna. Teikna. Fylgja. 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 Draumur. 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 Skæri. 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 Hvenar. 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 Ódýr. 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 Sofa. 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 Au. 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 Segðu. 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 Faðir. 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 Mála. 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 Fylgja. Fylgja. Draumur. Draumur. Skæri. Skæri. Hvenar. Hvenar. Ódýr. Ódýr. Sofa. Sofa. Á. Á. Segðu. Segðu. Faðir. Faðir. Mála. Mála.
Tilstaðar. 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 Bitur. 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 Bursta. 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 Diskur. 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 Brút. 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 Dýragarðinum. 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 Von. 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 Fara. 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 Bros. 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 Jakka. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Bitur. Bitur. Bursta. Bursta. Diskur. Diskur. Brút. Brút. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Von. Von. Fara. Fara. Bros. Bros. Jakka. Jakka. Finna. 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 Langt. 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 Gera. Gera. Gera.
Gera. Grætt. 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 Klára. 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 Eldhús. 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 Sett. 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 Pinta. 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 Reðhjól. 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 Finna. Finna. Björn. Björn. Látt. Látt. Gera. Gera. Grætt. Grætt. Klára. Klára. Eldhús. Eldhús. Sett. Sett. Binda. Binda. Reiðhjól. Reiðhjól. Ömmu. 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 Stól. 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 Köttur. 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 Svínakjöt. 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 Hestur. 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 Auðvelt. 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 Hrísgrjón. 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 Yfir. Yfir.
Yfir. Yfir. Sterkur. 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 Badminton. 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 Ömmu. Ömmu. Stól. Stól. Köttur. Köttur. Svínakjöt. Svínakjöt. Hestur. Hestur. Auðvelt. Auðvelt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Yfir. Yfir. Sterkur. Sterkur. Badminton. Badminton. Hætt. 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 Loka. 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 Íþróttir. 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 Kjúklingur. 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 Hattur. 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 Nota. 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 Fingur. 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 Stöðva. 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 Hlátur. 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 Fá. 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 Hætt. Hætt. Loka. Loka. Íþróttir.
Íþróttir. Kjúklingur. Kjúklingur. Hattur. Hattur. Nota. Nota. Fingur. Fingur. Stöðva. Stöðva. Hlátur. Hlátur. Fá. Fá. Borða. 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 Deyja. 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 Sonur. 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 Hlusta. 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 Kennari. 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 Brjósti. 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 Vilt. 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 Elda. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Óhreint. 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 Borða. Borða. Deyja. Deyja. Sonur. Sonur. Hlusta. Hlusta. Kennari. Kennari. Brjósti. Brjósti. Vilt. Vilt. Elda. Elda. Skipta um. Skipta um. Óhreint. Óhreint.
Fluga. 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 Para. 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 Tau. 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 Ita. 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 Thörf. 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 Slæmt. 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 Ganga. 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 Önd. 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 Hár. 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 Höfrungur. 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 Fluga. Fluga. Para. Para. Tá. Tá. Ita. Ita. Þörf. Þörf. Slæmt. Slæmt. Ganga. Ganga. Önd. Önd. Hár. Hár. Höfrungur. Höfrungur. Gefa. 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 Vatn. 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 Opin. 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 Taka. Taka. Taka.
Taka. Setja. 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 Taska. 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 Örugt. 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 Dapur. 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 Rannsókn. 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 Minnisbók. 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 Gefa. Gefa. Vatn. Vatn. Opin. Opin. Taka. Taka. Setja. Setja. Taska. Taska. Örugt. Örugt. Dapur. Dapur. Rannsókn. Rannsókn. Minnisbók. Minnisbók.